elle revient manger, jusqu'à elle a dansé. C'est normal ça. Tu en deuil, tu danses. Pourquoi la coach Chic se met à danser alors qu'elle a perdu sa mère? C'est ce que nous allons expliquer dans cette vidéo. Bienvenue sur Dida Facile, là où vous saurez tout sur le pays Dida. Dans nos sociétés modernes, pleurer doit être discret, silencieux, maîtrisé. Pourtant, dans de nombreuses cultures africaines, la douleur s'exprime autrement. Elle se danse, elle se chante, elle se hurle avec le corps. Est-ce une folie de la voir danser alors qu'elle a perdu sa mère? Non, c'est un cri ancien, enraciné dans les traditions profondes des peuples d'Afrique, notamment en Côte d'Ivoire. C'est une vérité qui peut être oubliée. Alors avant de juger, écoutons ce que la mémoire des peuples nous enseigne. Il faut savoir que la mort en Afrique n'est jamais un événement ordinaire. C'est une rupture, mais aussi un passage. C'est pourquoi dans certaines communautés ivoiriennes, l'expression du deuil déplace la simple larme. Elle se danse, se chante, se clame. Lorsqu'une jeune femme d'Ida entame une danse spontanée à l'annonce du décès de sa mère, une partie de l'assistance s'émeut, mais une autre s'indigne. On peut se demander, est-ce la bonne manière de pleurer? C'est un questionnement qui révèle une incompréhension culturelle. Pourtant, dans la tradition africaine, la danse du deuil est une forme codifiée, puissante et symbolique d'expression de la douleur. Les sociétés africaines précoloniales ont bâti un rapport à la mort qui ne s'inscrit pas dans le silence et la retenue, mais dans le mouvement et la résonance. Mourir, c'est partir vers les ancêtres, rejoindre le panthéon des invisibles. Ce départ nécessite des gestes visibles. Ainsi, le deuil devient un espace de performance où le corps, le chant et la danse traduisent à la fois la douleur individuelle et la mémoire collective. Le philosophe camerounais Fabien Eboussi Boulaga écrit « L'Afrique ancienne ne sépare pas l'émotion de son extériorisation rituelle. La douleur doit se danser pour être portée jusqu'à Dieu. Donc les pleureuses, les tambours funéraires, les chants funèbres ou les danses de trance ne sont pas des distractions, mais des technologies du deuil qui permettent de traverser la perte sans être écrasé par elle. La danse dans le contexte funéraire est une langue du deuil. Chez les Dida et les Bété, il existe des pratiques spécifiques comme le Lubu Tapa ou le Lubu Tuweli, forme de danse rituelle exécutée en contexte de perte, visant à libérer l'âme du défunt, mais aussi à exprimer l'insupportable. Donc la maman de Coach Chic et elle-même sont de l'ethnie Gouro. Et évidemment, cette pratique est présente chez les Gouro. En pays Akan et en pays Sénoufo, les funérailles sont tout aussi vivants. Il y a des danseurs et des musiciens qui accompagnent le mort tout au long de la cérémonie. La mort d'une personne âgée chez les Akan Ashanti est d'autant plus festive car on sait que sa vie sur Terre a été épanouie et qu'il rejoindra comme il se doit les ancêtres. Le sociologue Georges Ballandier notait déjà que dans les sociétés africaines, la parole n'est jamais seule. Elle s'accompagne du geste. Et dans le deuil, ce geste devient danse pour survivre à l'absence. Ainsi, une jeune femme dansant à l'annonce de la mort de sa mère ne célèbre rien. Elle hurle avec ses pieds, elle l'implore avec ses bras, elle tremble pour ne pas s'effondrer. Ce geste, pour celui qui connaît et qui sait lire la culture, est sacré. Être silencieux est perçu comme un refus de participer à la douleur communautaire. Il possède une tradition funéraire très codifiée, marquée par l'importance de l'expression publique de l'émotion. Celui ou celle qui danse, pleure, se roule à terre ou crie son mal est socialement reconnu comme en deuil. La sociabilité africaine du deuil est donc inclusive et expressive. Elle considère la douleur non comme une faiblesse, mais comme un bien partagé. La communauté attend de ses membres qu'ils fassent écho à cette douleur par leur corps. Ainsi, la danse du deuil devient aussi un acte de loyauté envers le défunt, une manière de dire « je t'honore en exprimant pleinement ce que ton départ me fait ». Il y a un proverbe Dida qui dit « quand le cœur est trop plein, ce sont les pieds qui pleurent ». Et il y a un adage Akan qui complète « on ne voit pas les larmes du cœur, mais on entend les pas de la souffrance ». La sagesse africaine reconnaît donc depuis toujours que la douleur ne s'exprime pas uniquement par les pleurs ou le silence. Le langage du deuil est très polyphonique. Il peut être cri, gémissement, chant funéraire ou danse frénétique. C'est la colonisation qui a contribué à disqualifier les formes africaines d'expression du chagrin. Dans la logique coloniale occidentale, le deuil est une affaire de silence, de noirceur, de repli. Le deuil qui chante ou qui danse a été vu comme primitif, païen, voire hérétique. Et surtout avec l'avènement du christianisme et de l'islam, le deuil peut être tourné différemment aujourd'hui. Il est essentiel de revaloriser les formes culturelles autochtones de gestion du deuil, car elles sont en elles-mêmes des thérapies sociales et spirituelles. C'est une richesse, une proposition de réconciliation entre corps et âme. Donc danser à l'annonce de la mort de sa mère dans le contexte africain n'est pas une insolence, c'est un appel ancien, un réflexe culturel, une prière debout. Il est temps que les sociétés contemporaines, africaines ou non, reconnaissent la diversité des langages de la douleur. Là où certains voient l'incompréhensible, d'autres lisent la beauté d'un geste hérité des ancêtres. Et comme le dit un dernier proverbe, celui qui danse pour sa mère morte ne fait pas la fête, il porte sa peine à bout de souffle. La prochaine fois que vous verrez quelqu'un danser en pleurant, ne détournez pas les yeux, écoutez, ressentez, car peut-être à travers ce mouvement, une histoire ancienne vous parle. Une mémoire collective qui refuse le silence et choisit la vie, même au cœur de la perte. Nous terminons cette vidéo et profitez de ce canal
pour adresser nos sincères condoléances à la coach Amande Chic suite à la perte de sa maman.